Autoridade Inspesaun no Fiskalizasaun Atividade Ekonomia Sanitária no Alimentár lansa relatóriu análize situasionál ba atividade komersiál no risku ba rotulajen husi produtu ai-han iha Timor-Leste. Lansamentu ne'e hala'o iha salaun Delta Nova, kuarta ne'e. Inspetór Jerál AIFAESA Ernesto Monteiro dehan, AIFAESA hala'o nia knaar halo inspesaun fiskalizasaun ba área tolu, hanesan ekonomia, sanitária, alimentár, iha departamentu ida ne'ebé halo estudu mós kona-ba kualidade. Tolu hanesan ba iha ekonomia, sanitária no alimentár. I ao mesmo tempo iha departamentu ida ne'ebé ke halo estudu mós kona-ba kualidade. Ne'e, ohin ne'e ami lansamentu ne'e kona-ba relatóriu peskiza ne'ebé durante tinan lima nia laran, hahú 2017 to'o mai 2022, ida-ne'e maka ohin. Nia dehan liuhusi relatóriu ne'e buka meius oinsá dadus ne'ebé iha hodi analiza parte sientífiku nian, nune'e bele esplika informasaun kona-ba kualidade ai-han ne'ebé eziste iha Timor, liuliu ko'alia kona-ba produtu rai-laran no mós importasaun ne'ebé sirkula iha merkadu lokál. Joanina Belo, STL News.